observemos esta maravilla. Ok, lluvia relajante para poder dormir. Cuando hay lluvia, se duerme porque cuando estamos en el útero, dentro de la madre, hay sonidos, ¿ok? Que son producidos por el líquido amniótico. Por eso, cuando escuchamos la lluvia, muchos de nosotros, la gran mayoría del universo, dormimos. Y dormimos porque nos hace recordar, ¿ok? Muy bien, nos hace recordar el útero de la madre. ¿Ok? Nos hace recordar ese momento mágico del útero de nuestra madre. Y entonces aquí, ¿verdad? Vemos una lluvia relajante para poder dormir. Y es que nos relaja de verdad. Solamente al verla, vamos a estar relajados. Vamos a seguir viendo otras imágenes que están llegando desde otras ciudades. Cómo van llegando la lluvia y nosotros durmiendo. Ok, sí dormimos, ¿entendieron? Sí dormimos con lluvia. Claro que sí dormimos con lluvia. Claro que sí. Esa es una de las mejores maneras de recordarnos el útero materno. Como médico lo digo. El útero materno está lleno de líquido. Y ese líquido se mueve. Y el feto, junto con el líquido, se está moviendo. Entonces, vamos a tener ese tipo de lluvias exquisitas. Es el sonido de la lluvia quien te va a permitir ese dormir, ese sonido encantador.